Loron di'ak, maluk timoroan sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u iha Beijing, partisipa atividade Fórum BRI ba datoluk, Belt Road Initiative. Hanesan ita hatene katak BRI ka Belt Road Initiative hanesan polítika prinsipál, polítika ho vizaun globál ne'ebé mai husi governu Xina, ne'ebé iha lideransa Prezidente Xi Jinping ninian. I tinan ida-ne'e, 2023, kompleta tinan 10 implementasaun, espansaun vizaun no promove relasaun entre nasaun sira, entre nasaun Xina ho nasaun sira hotu iha mundu, hodi adota vizaun BRI ninian. I ohin ho aban hanesan loron importante ida, momentu istóriku ida, selebrasaun tinan 10 BRI ninian. I polítika BRI rasik, tuir informasaun ka notísia sira ne'ebé mak, relatóriu sira ne'ebé mak Timor Post akompaña iha Beijing, katak hatudu susesu boot tebes. Iha nasaun 150 mak hola parte iha polítika BRI ninian ka adota, sira simu Xina nia polítika. I saida mak BRI halo iha mundu? I atu esplika ba ita-boot sira katak Belt and Road Initiative, katak inisiativa estrada sinturaun ne'e polítika prinsipál ida husi Xina ne'ebé foka liu kona-ba investimentu, dezenvolvimentu infraestrutura. Iha ne'ebé ita bele haree katak iha rai barak oras ne'e daudaun iha mundu, sira goza ona benefísiu husi relasaun ka envolve iha BRI ne'e rasik. Ita bele dehan iha Indonézia, ezemplu hanesan Indonézia, foin daudaun sira inaugura ona sira-nia projetu balun. I loron ohin, iha enkontru bilaterál entre Prezidente Indonézia, Prezidente Joko Widodo, mai iha Beijing, i foin lalais, minutu hirak liubá, halo ona reuniaun bilaterál hodi asina mós akordu balun ho Xina, iha em termu ka hola parte iha polítika BRI ne'e rasik. I tanba ne'e maka oras ne'e daudaun, tuir observasaun Timor Post nian iha ne'e, i ha'u rasik, ha'u hamriik hela iha fatin imprensa ninian, ita ha'u bele dehan katak jornalista kuaze ita bele dehan besik 1000. I hotu-hotu mai iha ne'e, i sai sasin, hodi mai halo kobertura, partisipa iha fórum, halo mós kobertura ba reuniaun bilaterál no multilaterál sira ne'ebé mak organiza Xina ho nasaun sira hotu. I ha'u dala ida tan fó-hatene katak papél média ka papél imprensa iha Xina importante tebetebes hodi promove polítika Xina ninian, hodi promove vizaun ka asaun globál sira ne'ebé mak Xina durante ne'e halo. I tanba ne'e mak husi Timor-Leste, Timor Post tinan ida-ne'e hetan oportunidade, hein katak tinan sira tuirmai sei iha tan média, jornalista sira seluk sei mós mai hola parte iha atividade hanesan. I atu bele dehan katak BRI ne'e rasik agora fó susesu ka ninia projetu sira ne'ebé maka ninia vizaun ne'ebé maka aprezenta ba iha nasaun sira seluk, ita bele dehan katak projetu BRI ne'e la'ós projetu Xina nian, projetu pertense ba nasaun dezenvolvidu sira. Nasaun sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun sira halo hela sira-nia dezenvolvimentu la'o daudaun, sira konstrui daudaun sira-nia nasaun. Ita hatene konstrusaun nasaun sira hotu, prioridade tebetebes mak infraestrutura. Tanba ne'e maka Xina nia polítika ida BRI ne'e kona kedas, katak aserta kedas ho nesesidade nasaun sira hotu. I ohin tama ba loron dahuluk nian, horisehik hahú ona ho press briefing, no ohin tama ba loron dahuluk, enkuantu iha oras balu tan mai sei iha programa abertura ninian, i Timor Post husi Beijing nafatin relata ba ita-boot sira momentu istóriku ne'ebé Timor Post, Timor-Leste mós sai sasin ba susesu polítika BRI ninian. Dala ida tan, obrigadu barak ba maluk sira hotu.